Jukung ada gitu dulu. Sanu jukung. Ini di Parang kan ini. Yang kedua kan mau biasa. Yang mentang batu tuh kawasan itu. Terus ada di sisi sana, di dalam tengah ulung sih, sisi, sisi, Parang tuh kan. Duduk saya, sing sa. Kan mati, saya duduk. Mah, apa aja ya? Kuneo, si kene pengelem kene to, luar kaja to, ke sisi yo. Oh, ke sisi, ya. Oh, dini dia kempeh yo, di kene apa tanda? Ke bawah. Ini yo. Cuma ada belum pantai ya. Kambing tuh di masih kebun. Apa tuh? Apa pada kampil? Oh, itu. Halo.